Mbuo yietc zungv mv dunh yunh, mbuo laanh qiemx zuqc laanh yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien fu-sux Tin-Hungh. Weic naaiv Tin-Hungh gorngv oix heuc mbuo yietc zungv benx ninh nyei naamh nyouz. Heuc mbuo, wuov zanc yie buatc taux yie nyei ong mbuo, ninh mingh dorng baeng, ninh mbuo zuqc mingh yiem wuov bieqc taux yiem wuov ca'ndaix ciangv, buatc ninh mbuo hoqc guinh zaaix guinh mbiaauc, deix guinh mv zuqc nor, ninh mbuo mborqv ninh mbuo zaux la'haaix, zaux la'haaix wuov zoux oc. M'deix jauv naaic yie buatc ninh mbuo zoux naaic, o, aqc nyei oc. Guinh, ih zanc mbuo yietc zungv zueiz jienv naaiv, mbuo maaih mbuoqc ziex dorng baeng mienh. Mbuo se gorngv mbuo dongh dingc hnyouv dorng baeng naaic, Tin-Hungh oix tengx qaqv mbuo. Da'yietv nyungc, Tin-Hungh oix mbuo qiemx mbuo nyei jauv naaic, ninh oix heuc mbuo dangh laanh mienh oix zuqc zipv mbuo nyei, mbuo mv haih gorngv cuotv mienh waac niaa, mbuo nyei yotv, mienh waac mv maaih yotv, Janx-Laauv Janx-Taiv waac yotv wuov. Mbuo netv naaiv nor ga'naaiv wuov, yietc nzunc faaux kang, yietc nzunc faaux kang wuov. Mbuo Tin-Hungh, mbuo ningv, mbuo gorngv haaix ningv, yie mbuo yietc mbuo nyei gong-mienh, mbuo dauh dauh nyei buonc naaiv, mbuo sienx Yesu mienh naaiv, mbuo oix zuqc m'jangc yaac oix zuqc zipv meih nyei ningv. Tin-Hungh orn meih zoux nyei bouh bouc gong naaiv, meih oix zuqc zipv. Zipv nyei jauv naaic maaih juqv bouc jauv mbuo oix zuqc zipv, weic zuqc mbuo dorng baeng. Se gorngv meih dorng baeng naaic, wuov zanc nyei ong gorngv mbuox yie, ninh mbuo dorng baeng nyei ziangh hoc naaic, ninh mbuo mingh hoqc ziangh hoc ninh mbuo gorngv, Sa'faan haaix zanc congx mbui nor, ganh gaav nyei zorqv meih nyei, dorh meih nyei congx ndaangc oc. Zorqv congx caux yunh ndaangc oc. Daaih hnaangx hiuv aqv, ginx aqv, gorngv meih maaih congx nor mv daic aqv. Nzunc haic, congx mbui nyei ziangh hoc hnangv nor, zorqv congx an jienv liuz, nzunc haic naaiv jangx zuqc ninh nyei congx sang, zorqv daaih nyiex jienv jaa jienv haaix nqaang liuz, naaic ninh nyei doic aqv, meih buatc nyei congx nyei. Ninh doic gorngv, buatc lorqc. Meih maaih mbu'ziex baengx aqv, mbuo baengx hnangv lorqc. Nyungc meih buix jienv naaic mv zeiz hnangv nor wuov. Weic zuqc meih zorqv congx an ndaangc liuz, nyiex congx sang nqa'haav nqaang jaa jienv meih maiv haiz nyei hniev daaih hnangv nor. Mbuo dauh dauh mbuo zuqc bieqc taux yiem Tin-Hungh. Bieqc taux yiem Tin-Hungh weic Tin-Hungh nyei gong. Meih zoux Yesu Giduc nyei baeng, meih oix zuqc bieqc taux daaih zipv ninh nyei gong, weic zuqc ninh oix mbenc ziangx gong bun meih, weic zuqc ninh bun meih cuotv seix yiem baamh gen, weic zuqc ninh bun meih duqv cai duqv doix, duqv biauv duqv njien-youh, maaih ziex nyungc yiem meih nyei maengc. Hnangv nor mbuo cingx daaih oix zuqc zoux Tin-Hungh nyei gong bun Tin-Hungh. Weic naaiv mbuo maiv haih la'kuqv mbuo maaih joux waac yiem mbuo mienh mbuo gorngv buoqc mouz zingh en. Mbuo maiv haih la'kuqv mbuo nyei Zaangc Diex nyei hnamv taux mbuo, weic zuqc ninh bun mbuo daaih yiem mbuo nyei maengc daaih, ninh bun cong-mengh mbuo daaih, ninh bun guaix qaqv mbuo daaih. Mbuo ih hnoi longc duqv zuqc njoh longc aqv. Se gorngv mbuo mv longc, mbuo mv longc naaic, nqa'haav zanc mbuo duqv longc? Mbuo ih hnoi mbuo longc duqv zuqc njoh longc aqv. Gorngv mbuo mv longc naaic, ninh, mbuo nyei dorn, mbuo nyei sieqv wuov, mbuo uix daaih wuov, mbuo dorh hlo daaih naaic, mbuo daaih duqv bangc deix mv zeiz? Hnangv nor nor mbuo yaac fih hnangv nyei, oix bun Tin-Hungh duqv bangc. Hnangv nor nor mbuo mangc gaax, bieqc taux daaih zuoqv juqv nyungc norm gorn-ndoqv bun mbuo mangc taux. Da'yietv, Tin-Hungh ninh qiemx zuqc tengx lingh wuonh nyei mienh nyei baeng. Mbuo oix zuqc mangc taux lingh wuonh nyei jauv. Mbuo baamh mienh mbuo yietc zungv oix zuqc qiemx zuqc naaic. Liuz nor meih benx dorng baeng nyei mienh, liuz nor meih yaac oix bun ninh mbuo duqv, meih oix benx dauh baeng, maaih bun mienh maaih lingh wuonh hlo nyei mienh nyei baeng. Hnangv nor meih zoux baeng dorh mienh hnangv naaic. Da'nyeic, jaiv nzauh nyei baeng. Meih oix zuqc benx nyungc baeng fai? Maaih hnyouv oix tengx mienh jaiv nzauh fai? Se gorngv meih maaih hnyouv yiem norm dorngx, meih benx nyungc baeng, tengx mienh jaiv nzauh nyei mienh hnangv nor. Faam daaih, meih oix bun, oix maaih noic nyei baeng. Se gorngv meih maaih benx maaih noic wuov dauh mienh, meih nyei gong yiem naaic maaih noic norm baeng, meih benx dauh baeng. Zoux baeng maaih noic nyei baeng, zoux baeng maaih noic hnangv nor. Se gorngv meih dorng baeng mienh naaic mv maaih noic aqv, mienh nduov mingh, meih mienh mingh za'haaix meih mingh gorngv mv taux domh jauv, meih gorngv yie mv maaih noic, mienh mbuo gunv mingh ndaangc, dangh hnangv nor mbuo gamh nziex aqv. Hnangv nor mbuo zuqc maaih noic. Se gorngv meih maaih noic, Tin-Hungh yaac qiemx zuqc meih nyei noic. Hnangv nor, da'feix, Tin-Hungh ninh qiemx zuqc dongh wuov mbuo benx buatc taux mienh hnyouv sie jaan nqaatv, ngorc zoux horpc. Se gorngv meih benx dongh wuov ngorc zoux horpc, ngorc oix tengx mienh zoux horpc nyei jauv wuov nyungc baeng, liuz nor meih yaac zorng-mbenc yiem diuc jauv yiem meih nyei maengc hnangv naaic, bun mbuo haih duqv yiem nyungc maengc. Hmz daaih, se gorngv oix bun mbuo korv-lienh, korv-lienh wuov nyungc baeng. Se gorngv meih maaih hnyouv oix benx korv-lienh nyei mienh, liuz naaiv, naaiv meih benx nyungc baeng. Liuz meih yaac korv-lienh mienh, meih oix zuqc zoux hnyouv bun mienh, meih oix zuqc maaih hnyouv tengx taux ganh dauh naaic, meih benx dauh baeng. Meih benx yietc nyungc baeng yiem Giduc. Hnangv nor, meih oix benx nyungc baeng yiem naaic, liuz nor meih cingx daaih haih duqv yiem Tin-Hungh, zoux horpc yiem Tin-Hungh hnangv naaic. Da'luoqc, meih oix ziepc zuoqv, se gorngv meih maaih ziepc zuoqv hnyouv nyei baeng, ninh meih oix zuqc maaih ziepc zuoqv hnyouv nyei baeng nor, meih yaac Tin-Hungh qiemx zuqc naaic, weic zuqc Tin-Hungh qiemx zuqc maaih ziepc zuoqv nyei baeng hnangv nor oc. Da'cietv, yie gorngv maaih juqv nor, maaih fiev zuqc da'cietv. Naaiv maaih da'cietv se kuinx i bung horpc daaih nyei. Kuinx i bung horpc daaih nyei jauv naaic longc jienv haic. Se gorngv mbuo maaih benx naaiv nyungc baeng naaic, mbuo maaih hnyouv kuinx i bung horpc fim dongh eix nyei jauv naaic, Tin-Hungh qiemx zuqc mbuo yiem jiu-baang. Hnangv nor mbuo yietc zungv, se gorngv mbuo yietc dauh mv haih benx yietc nyungc, mv baac biaa dauh juangc jienv benx yietc nyungc haic longx nyei. Buo dauh juangc jienv benx yietc nyungc baeng haic longx nyei. 10 dauh juangc jienv benx yietc nyungc baeng haic longx nyei. Hnangv nor mbuo benx, gorngv yie maaih deix, meih maaih deix, gorngv yie maaih diqv dien noic nor, meih maaih diqv dien noic, wuov dauh maaih diqv dien noic, mbuo juangc jienv benx domh noic. Hnangv nor yietc zungv juangc jienv, mbuo yie mv dunh yunh, mbuo haaix dauh yaac mv dunh yunh. Se gorngv meih maaih diqv dien, yie maaih diqv dien, mbuo juangc jienv duqv yietc norm domh noic aqv. Hnangv nor meih noic diqv dien, yie noic diqv dien, domh noic jienv noic mi'aqv. Hnangv nor naaic oc, mbuo lomh nzoih duqv mi'aqv. Hnangv nor mbuo mangc taux se gorngv mbuo buatc taux baamh gen nyei jauv maaih ziex ziex nyungc jauv haih zoux bun mbuo. Yiem baamh gen mbuo gorngv mbuo mv dongh hnyouv, mbuo mv dongh eix nor, baamh gen nyei jauv aqc duqv bun mbuo hnangv nor haih borngz duqv hingh oc. Mbuo hnangv nor borngz duqv hingh. Hnangv nor mbuo haih mengh baeqc taux gorngv mbuo zoux hnyouv yiem naaiv baamh gen oc. Mbuo yiem naaiv baamh gen se maaih ziex diuc jauv weic zuqc mbuo se benx Tin-Hungh longc nie nanv mbuo daaih. Mbuo yaac guei seix ziangh hoc mbuo yaac zuqc nzuonx benx nie. Hnangv nor yiem baamh gen bun mbuo mengh baeqc nyei jauv weic zuqc ninh zeix gorx mbuo, liuz nor mbuo yaac oix duqv bun ninh buangv eix, se weic zuqc mbuo haih yiem ninh nza'hmien benx ninh nyei zien naamh nyouz oc. Hnangv nor mbuo mangc Yo^han Sou 15 zaang 17 yiemc dorh mbuo mengh baeqc taux yiem naaic. 15 zaang 17 yiemc se dorh mbuo haih mengh baeqc taux gorngv yiem norm dorngx. Hnangv nor 15 zaang 17 yiemc gorngv heuc mbuo 15 zaang 17 yiemc aengx da'nqaang taux mbuo, bun taux mbuo haih mengh baeqc nyei jauv se gorngv taux laanh oix zuqc hnamv laanh nyei jauv. Ninh gorngv, yie nyei lingc se, ninh gorngv, naaiv se yie nyei lingc, laanh oix zuqc hnamv laanh. Yiem baamh gen bun mbuo mengh baeqc nyei jauv, mbuo oix zuqc sienx Tin-Hungh liuz bun mbuo laanh hnamv laanh, laanh korv-lienh laanh. Yiem mbuo yiem naaiv mbungh jienv nyei deic-bung, mbuo yiem naaiv jorm haic nyei deic-bung, jangx zuqc wuov zanc nyei gorx mbuo mingh dorng baeng nzuonx daaih, ninh gorngv, Ceng aac, meih mbuo lunx nyei nqa'haav hingv ninh mbuo duqv buatc liuz Janx-Saalaqv zoux taux dongh dorng baeng nyei mienh kouv haic, heuc mbuo maiv dungx mingh bieqc Janx-Saalaqv. Yiem norm hnoi daaih yie yienc, yie haaix zanc yaac jangx jienv gorngv dongh nyungc naaic yie oix zuqc biaux. Hnangv nor yiem baamh gen mbuo, se gorngv mbuo maaih baamh gen nyei jauv baeng mbuo mingh, yiem baamh gen nyei jauv baeng mbuo, mbuo hiuv duqv gorngv dongh diuc jauv naaic zoux mbuo, dongh diuc jauv naaic hoic mbuo, wuov nyungc nor mbuo mv biaux ninh fai? Hnangv nor weic naaiv se mbuo yietc zungv biaux jienv taux naaiv, mbuo nyei die mbuo nyei maa mbuo loz-hnoi buatc taux ciouv nyei jauv, liuz nor ninh mbuo biaux ciouv nyei jauv dorh jienv mbuo biaux taux naaiv daaih, zeiz nyei fai? Liuz nor mbuo hiuv duqv gorngv ciouv nyei jauv nor mbuo mv dungx mingh corc ninh aqv. Se gorngv mbuo mingh corc ninh nor, ninh daaih aengx daaih yuoqc mbuo aqv. Hnangv nor, se gorngv mbuo buatc haaix nyungc yuoqc mbuo naaic, ba'laqc yuoqc mbuo, ba'laqc gaam haic mbuo naaic, mbuo zuqc mangc gaax ninh gorn-ndoqv, mbuo zuqc samx gaax ninh gorn-ndoqv, dongh naaic ninh tengx duqv yie nyei fai aqv, yaac hoic yie. Liuz nor mbuo zuqc mangc norm gorn-ndoqv. Se gorngv meih zipv duqv norm gorn-ndoqv, mv bun meih, meih mv zuqc gorngv oix zuqc lorqc. Meih ganh zungv mengh baeqc, meih ganh zungv hiuv duqv gorngv naaiv mv zeiz yie zuqc mingh nyei jauv, naaiv mv zeiz bun yie zuqc zoux nyei jauv, naaiv mv zuqc bun yie zuqc hnangv nor bun ninh zoux yie nyei jauv, zoux bun yie hmuangv doic mv maaih njien-youh, zoux bun yie caux yie cai-doix mv maaih njien-youh. Mv diuc jauv naaiv hnangv nor yie zoux ninh zoux hnyouv aqv, yie mangc ninh zoux hnyouv, yie corc ninh zoux hnyouv aqv, mv tengx duqv yie naaic. Hnangv nor, hnangv nor naaic bun mbuo cingx daaih yiem baamh gen mbuo mv dungx bun ninh daaih yuoqc mbuo oc. Da'nyeic se oix bun mbuo hnangv Yesu mienh hnangv haaix nor bun baamh mienh maaih mueiz. Mbuo Yesu